Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Dat warrt mal wedder Tiet. Goot, dat ji dorbi sünd. Hüüt laat wi mal allens ünner de Överschrift Düt un Dat lopen. Dat passt jümmers. Is wedder allerhand los op uns grote Kugel. Un graad so as en Kugel is uns Widomir Wladimir sien Kopp worrn. So richtig rund. Nu hett he en richtig Russenvisage. Man munkelt, dat he krank is. Wi hofft dat mal. Ansünsten is dat swoor, sik en klores Bild över den ganzen Ukraine-Schlamassel to maken. Wer seggt di dor noch de Wohrheit? De Russen doot wieder bombarderen. Angeblich mööt nu al russische Offiziers an de Front, weil se nich noog Soldaten hebbt. De Ukraine, de wehrt sik düchtig un warrt jümmers düller ünnerstütt, nu ok sogor von Düütschland. De Russen, de klaut den ukrainischen Weiten un hebbt al över 1 Million Ukrainer na Russland deporteert. In Russland sülvst sünd al meist 10 Oligarchen op unerklärliche Wies to Dood kamen un meist genau so veel Anslääg un Brännen hett dat bi strategisch wichtige Anlagen geven, de sik keener erklären kann. In russische Panzers warrt nu al Mikrochips von Geschirrspölers inbaut. Materialmangel. Wenn nu nich noog Chlorspöler un Reinigungssolt in Tank is, denn springt de ganze Panzer nich mehr an. Un wenn Europa bald keen Energie mehr ut Russland köfft, denn verköfft Putin sien Gas, Öl un Kahlen even na Indien un na China. Den Schaden, den hett de ganze Welt. Uns schöne Kugel. Dor blifft blots noch Licht ut un af na'n Bett. To'n Glück, dat Corona vörbi is. An'n besten löppt dat graad in de Tourismusbranche. De Rekordzahlen von 2019, also vör Corona, warrt woll överdrapen. De Fleigers warrt al knapp. Kann angahn, dat wi bald stahn mööt. Denn passt ok duppelt so veel Lüüd in een Fleger. Aver ok in Düütschland total överlopen. An de Küst, in de Bargens. Erholung is dat nich mehr. 2 Weken Urlaub un achteran 2 Weken krank. Dat geiht doch al dormit los, dat du von Hamborg ut nich mal mehr an enen Dag bet an de Küst föhren kannst. So veel Verkehr warrt dat geven. Un nu hebbt se noch dat swatte Lock von uns Galaxie nawiest un dor ok en Bild von maakt. Hebbt ji dat sehn? Ik hool dat aver för dat Lock von unsen Bundeshuushalt. In de Midd is en swattet Ungetüm, dat allens verslucken deit, mit en gelen Rand ümrüm. Geel, dat sünd doch de Farven von unsen Finanzminister Christian Lindner, FDP. Töövt ji al op Helmut? Dat is goot. He töövt ok al op jo. Helmut, geiht los! Moin, hier is wedder Helmut. Hüüt geiht mi dat goot. Stellt jo mal vör, wat mi passeert is. Ik glööv, dat warrt doch noch wat. Ik schall Werbung maken. Nich blots hüüt, nee, jümmers wedder. So een wie mi, so een hebbt se söcht, hebbt se seggt. Den Anfang maakt hüüt Alpenik. Alpenik Koffeinshampoo. En Hoorwasch-Shampoo speziell för Keerls. Langlöpige Ünnersökungen hebbt dat kloor maakt. Wenn du di regelmäßig Alpinic Koffeinshampoo in de Hoor smeerst un wenn du dat jümmers wedder maakst un wenn du jümmers wedder bloots Alpinic Koffeinshampoo nimmst, denn fallt di bet in't hoge Oller de Hoor nich ut. Mi hebbt se dat man nich rechttiedig vertellt. Un deswegen is nu dat passeert, wat nich passeert weer, wenn ik rechttiedig Alpinic Koffeinshampoo nahmen harr. Ik harr so wunnerboret kruset Hoor, heff utsehn as so'n blonde Afrikaner. Ik dreih mi hüüt noch jümmers üm, wenn dor een röppt: „Hey, du dor mit dat kruse Hoor!“ Aver nu is dat to laat. Ik kann bloots noch mit mien Hoot rümlopen. Dat weer nich passeert, wenn ik rechttiedig Alpinic Koffeinshampoo nahmen harr, hebbt se seggt. Ik sett den Hoot ok gor nich af, wenn't geiht. Also, de Pastor, de hett mi nülich op de Schuller kloppt un seggt: „Helmut, in de Kark, dor nimmst den Hoot aver graad mal af. Un ok bi'n Friseur. Ik meen, dat is jo kloor.“ Alpinic Koffeinshampoo. Ik nehm dat nu ok. Un slimmer is dat noch nich worrn. Nee, veel slimmer geiht ok nich, Helmut. Aver besten Dank. Wi kaamt nu to Sport. Football. Eerste Liga, dat weer jo kloor. Mien FC Bayern München is vör 'n poor Weken eenmal Meister worrn. Aver de tweete Liga, dat is jo interessant. Schalke un Werder Bremen stiegt op. Sankt Pauli hett sik mal wedder sülvst afschaten. Un HSV hett doch tatsächlich de Relegationsspele kloor maakt. Gegen Hertha BSC mit Felix Magath. Keen een harr dat dacht. Wi sünd sehr gespannt. De HSV-Anhängers, de dreiht al langsam dör. Wi dreiht al langsam an de Klock. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Blievt gesund. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.